Estuche de limpieza para todo tipo de armas. El estuche más completo que se haya fabricado. Podrá limpiar todo tipo de armas, desde avancarga, armas cortas, carabina, rifles, escopetas y en todos los calibres. Incluye 2 juegos de baquetas, 4 adaptadores metálicos de escobillas para rifle, pistolas, avancarga y escopetas, 14 escobillas metálicas y 14 de algodón para todo tipo de armas y calibres, 4 pasatrapos para escopeta y avancarga, 2 juegos de fieltros de limpieza, una bayeta abrillantadora, 3 cepillos multiusos de nylon, de acero y de bronce, 2 cepillos para limpieza de choques y cargadores, 2 cepillos de doble cabeza para piezas de pequeño tamaño, una varilla con doble punta y un juego de 13 adaptadores metálicos para pasatrapos de diferentes calibres de rifle. Todo ello presentado en un estuche de madera donde podrá tener todos sus útiles de limpieza perfectamente ordenados.